Hello, ripengrang, rimchaksoja angni gijalchagipa video-na. Ripengrang, indakgimin anga da·ororode na·simangna video active ong·e ra·bana gita man·jaenga, maina na·simangna mijao aganamo. Abini bi·sarang exam ong·enga, uni a·selo bisongko poraiatna nanga, uni lekkarang nidokatna nanga, uni a·selo free ong·jaenga ripengrang ne, indakgimin active ong·jaenga video-rangba kema ka·bo. Indiba na·simangna upcoming news tuni update-ko anga gitik gitakrangko man·ode, na·simangna update ka·ata angni Instagram-o description-o donga, re·angko follow ka·e donina gualnabe ripengrang ne. Indakgimin mijalde mamung update events dongja, uni gimin anga na·simangna maibakoba tarijajok, events update-rangde donga, dakoba tonight update-rang dongjagimin video ra·bajajok ripengrang ne. Indakgimin na·simang iako anga mijalni tariachim ian na·simang sokbajok, Isaac Ering events. Jerangan ia Isaac Ering events-ko spin ka·a na·simang comment ka·bo, soso ka·manjok ripengrang ne. Indakgimin ia anga mijalde agansoachim mistake ong·aha, Universal Token events-chi sokbagen inemuna. Indakgimin kema ka·bo Universal Token events-chi sokbaja ripengrang ne. Ian Isaac Ering events-ni token-ko nangtelaigen. Indakgimin ia Universal Token events inode ian Universal Token-chi ne ian ne. Iani token-kon Universal Token ine agana ne, iani token-de gimiknan chol·ea, gimik events-nan chol·ea mo. Indakgimin iade Universal Token ine agana. Indiba iade Isaac-ni token-sa chol·e ripengrang ne. Ia Isaac Ering events-ni token-sa chol·egen, indiba Universal Token-chide iade chol·eja ripengrang ne. Aro iani token-de gipinnaba chol·ejawan ripengrang ne. Unigimin ia Universal Token ong·janigimin iade bilongen diamond cha·gen. Jerangan spin ka·giminrang na·simang baita diamond nanga comment ka·bo ripengrang ne. Indakgimin ripengrang bang·en upcoming events-rang donga, tonight update-rang donga, knalambasarangni. Indakgimin Winter events aro Pushpani 100% confirm events-rang dongaha. Anga da·alde na·simangna video clips-rangko ra·bajajok aro edit ka·na somoi dongjamo. Indakgimin direct voice ka·ataisa game-o. Indakgimin Pushpani maibarangba donga. Gimikan collect ka·oba na·simang rua, dress gimikan 100% confirm ong·aha. Uko knalambasaro ra·bagen. Indakgimin minggipinara ong·jok LOL emote-rangni gimin sing·e aro dingtang dingtang bang·en donga ripengrang. Uko knalambasaro man·a dipetde ra·bagen. Da·alde anga na·simang edit ka·na gita somoi dongja ripengrang ne. Indakgimin Lucky Wheel token events, sorry, Lucky Wheel discount events-rangba sokbaenga. Na·simangna mijalni tarisoa. Aro knalni sasorangoni na·simangna events ge·sa sokbaenga, Faded Wheel. Uko da knal update ka·atgen ripengrang ne. Indakgimin iasan da·alni video-ni sasagenchim mitela. Indakgimin banoba maikoba sing·na sikenchim ong·ode, important, na·simang personal sing·na sikenchim ong·ode, description donga angni Instagram aro Facebook page, re·ange follow ka·eming na·simang sing·atna gita man·gen ne. Indakgimin iasan da·alni video-ni sasagenchim mitela, bye bye. Knalni video-ni singsoba, knalde na·simangna update bang·e ra·bagen ne. Bye bye.